Surma Bidhan Sabha tini counting jengda chwng thanglaimani. Tei aroni kiphil phuru Khowai town o BJP ni gunda rok borok ah jaga borok koi tinta seat o kwplai wngmantwi celebration khlai tongo, borok BJP suk khlai tongphuru chwng aro Khowai twi lai phuru borok chini gari no kasuwi chwngno chini gari no pura jangriwi nongkhor di borokno bwthar sinai hi khainai bong yago da rok tongo, hwnkhe chwng haiphano chini doga rok khulok liya, hwnkhe ani PG khoroknwi borok nongkhorkha, chwng nongkhorya. Haiphano ani gari ni aina rok borok swbaikha, tei chwng kunu mote khe aroni yogwi tabuk Baijal thana o phai sokphaikha, Baijal outpost o. Tabuk ang aro FIR riwi tabuk nogo thanai, SP rok bai bo kok sakha. Tei omo hai khe kaisa rajniti bodol paimano twiwi khe kwplai wngwi celebration khaimano. Omo actually o jaga totally Tiprasa wansa. Omo hai se chwng nugwi tongo. Chini Tiprasa buma khlaiwi tongphano omo hai khe gari kasuwi chini gari rok no. Ani bade bo khe chini da Bidyut ni gari no bo borok omo hai khe aina rok swbaikha tei borok no bo buturo sakhe rok khlai. Tei chwng belai kheno amoni bagwino chwng kha khammo tei nijini ha-o tongwi chwng omo hai khe buini dopharok bai omo hai khlaijak tongmani. Aboni bagwino chwng kaisa kwtal separate state chwng kaisa kwtal nango. Chwng o buini dopharok bai chwng tei o thansa tongmanliya. Chwng jesa khe phano chwng kwtal rajyo chwng sanai tongo tei chwng je manya chwng obo chini andolon no teibo kwrak khlai thangwi tongo tei chini Surmani tini je result abo Tripura rajyo o abo belai kheno important wngnai, karon chwng aro first wngnani chance tongmani no, rigging rok wngmani bagwi chwng second phaikha. Tei aboni bagwi o ha-o joto lukurokno tabuk chini bubagrani Tipra Mothano kirijagwi omo hai chini borok omo hai khe attack khlai tongo. Aborokno stop khlainani nangnai hai khe nango teibo chwng choba hai khe omo hai wansa Tipra wngwi phano teibo hamya poristiti wngwi mano. Tei chwng aborokno naikolnani nango. Sir, khnakha apnini PG je tongnai borok bo sago dukhu mankha hinwi. Borok bo sago dukhu mankha, chwng kunu rokom khe tei ah jagani yok bwsio, tei Ishwar tongo tei Bhagwan tongmani bagwino tini chwngno or omo hai durghotona ni hwnkhe chwngno katori. Hambai.